Oh, is it correct? Okay, yeah. I just, I know, I knew that was, you don't really get burnt. Yeah, so I know it's that. That was so good. Mango got run away. They put it together. Okay, one, two, three. Oh, shoot. No wonder it was video. Hold on. One, two, three. With a white bottom? At least both of them have white bottom. Pog Lus, ib me ntsis neb rov qab tuaj na. Ib me ntsis lawv los neb rov qab tuaj na. 3 moos tuaj. Tshuav, lawm pem hauv na. Tos nws, tos nws tawm tuaj. Mej tseem tshuav ob qho hauj lwm ntsug kuv na. Tshuav ob tug, tshuav tus luj luj ho hab tus ntawd, tshuav ob tug, tab sis ob tug ho luj luj tes ntshe qeeb. Kuv has xwb mas, laug coj lawv qhov los, lam laug muaj dab tsi los hu peb xwb mas, hu peb, kuv ua kwv tij nyob ces hu, qhov twg peb sib paab tau sib paab. Laug lem lem los txhob muab xaam txug rau ntawm laug. Ua li kuv has, yog kuv me nyuam tes nyaj txag txhua yaam kuv yeej tuaj tag nrho tab sis mas tseem yog mej lub xeem tes mej yuav tau tuaj ntag hab kom cov me nyuam muaj cuab muaj yig es has li tsis nyuaj. Kuv tseem tshuav plaub tus ntxhais hab os. Thaum twg muaj dab tsi los has xwb mas. Es ob tug muab chaw nyob koj mas. Ib plag tsij mas thej kuv no. Nws puas laib? Ib plag nws mus twg tid ces ua cas nws ib paub chaw nyob tid nws mam xa. Tus mej koob ho yog li cas lawm? Yog muab has lawm tub os. Lawm tub los? Muab has ntawm peb cov muab has ko ces kuj yog phaj, phaj tub, phaj qeg kag u lawm na. Tshuav leej tseem pais na. Tau pob tw los fais rau. Tseem tshuav lub kawm yawm, tseem tshuav lub kawm. Tshuav lawm txuj hauj lwm. Puab nyob ib side los? Puab nyob ib side los? Nyob ze tim pleev lej lej. Ces lawv mus tib tsheb xwb los? Tuaj tsheb, tuaj tsheb ces Nuam Yeeb ob tug mam lawv qab. Yog Hmoob los los yog Amelikas na?